Oke teman-teman, kali ini mikatnya di tengah hari ya, masih sangat panas sekali ini. Dan kita udah di lokasi. Tadi belum ada BA satupun yang suara. Cuman tadi coba dipanggil-panggil pakai MP3 dan ada langsung nembak sana, langsung nyaut. Dan kita mau coba di sini aja. Kita pasang di sini aja yang teduh teman-teman. Nah, pasang di sini. Dan ini atasnya kita jadikan sandingan semua, dan ini ada pohon jengkol juga. Nah, kita paling di atas kita sembunyi. Yuk kita pasang laman aja di sini. Berhubung ini kita bawa ajaran sisa karena pikatnya masih belum beres juga, bulunya masih bulu muda semua. Yang kemarin sisanya kalah ya. Bukan kalah, dia terkam predator kucing itu kan. Nah, sekarang kita bawa ajaran si Hawuk. Kita ditargetannya menaikkan mental aja. Masalah poin nomor 2 lah. Tapi mudah-mudahan bisa jargot juga. Oke, kita lanjut pasang ya.
Aduh teman-teman, jadi ingat kalimat pas di awal tadi ya, kita targetkannya hanya menaikkan mental ajaran aja. Ternyata bener, di Jong. Oke lah, terima kasih ya.